si burung ini dan si ikan yang saling membantu. Ayo kita mulai. 1, 2, 3. Di sebuah hutan hiduplah dua binatang yang saling bersama. Si burung terbang dan si ikan, ada dua ikannya. Kedekatan mereka terjadi karena sesuatu kejadian yang membuka mereka. Di waktu itu ikan sedang beristirahat di pinggir sungai. Ia melihat biji-bijian di pohon tepat di atasnya. Kelihatannya biji-bijian itu enak dimakan. Ucap dalam hati. Kemudian si ikan berusaha meloncat setinggi-tingginya. Ya. Berkali-kali meloncat, ikan tidak berhasil. Tiba-tiba perhatiannya teralih kepada burung-burung yang berterbangan di atas. Dalam hati, si ikan berkata, Tuhan, kenapa engkau tidak memberiku sayap untuk dapat terbang? Si ikan masih dalam lamunan sedih. Sementara itu si burung yang lelah berterbangan berhenti hinggap di salah satu pohon di pinggir sungai. Dia beristirahat sambil memandangi ke sungai saat si burung melihat cacing-cacing bergelitan. Dalam hati si burung berkata, kelihatannya cacing-cacing itu enak dimakan. Kemudian dia berusaha masuk ke dalam air untuk menyelam dan menangkap cacing-cacing itu. Iya. Tetapi dia berhasil. Di saat itu pandangan si burung teralihkan pada si ikan yang sedang berenang di air. Dalam hati si burung berkata, Tuhan, kenapa engkau tidak memberiku ekor dan sirip untuk berenang seperti ikan? Akhirnya ikan dan burung saling mengetahui kesulitan masing-masing. Kemudian mereka saling berkenalan. Hei ikan, apa kamu mau biji-bijian itu? Hanya aku benar, tapi aku tidak punya sayap sepertimu, jawab si burung. Burung berkata, aku juga tidak punya sirip sepertimu, sehingga tidak bisa mendapatkan cacing-cacing itu. Bagaimana kalau kita saling membantu? Baiklah, kita saling bertukar makanan. Wow. Sejak saat si burung dan si ikan